Devi Entertainment, The Super Voice. Ndimakunyadirani kwambiri makasitoma nonse amene mumandigula mafilimu. Tikatulutsa filimu ndi 1000 yokha basi. Gwiritsani ntchito WhatsApp number 0 ma 8 awiri 162 5588. Mukatero mwandipezatu ine Devi, kungondilipira nkwe mwalandira mafilimu. Zikomo kwambiri. Ine Devi Entertainment. Happy birthday, mama. Ambuye Shiva, chonde dalitsani banja imeneyi ndikubweretsa mtendere pa banja lino. Chimenecho ncholinga chomwe ndinabwerera malo ano. Zimandikhudza kwambiri. Shinka, chavuta ndi chani? Onani zimene zikuchitikazi. Ndi misala yanji imene akupangayo? Momesi, tasiya zimene ukupangazo. Amayi, ndizondisangalatsa tsiku la lero zimenezi. Ukupangatu misala yodabwitsa kwambiri, Momesi. Ndizofunikira kwambiri, amayi. Ndimayenera kulemba dzina langa pa mkonopa. Chotsani zimene mwachitazi ndipo muzipita pompano. Eyi, sikuyenera kunyamuka. Namuyitanisa ndine munthu ameneyi. Akuyenera kuchita chilichonse pa thupi langa. Paja munandiuza kuti ndiyang'ane choonadi. Ndiye chimenechi ndi choonadi. Ndiye panonso mukundiuza kuti zimenezi ayi. Mukufuna kuchitchingira choonadicho. Zikuoneka bwino. Ndi zopanda ntchito tu zimenezi. Ukuyenera kutaya zopusa zonsezi ndipo ukuyenera kukwatirana ndi Denmini. Umunthu wako uli kuti? Ukuyenera kubwerera ngati kale. Sindikupanga za Denmini ngakhale pang'ono, koma ndikuti nzomusangalatsa kapena zokusangalatsani inuyo. Kusiyana ndi zimene ukupangazo. Ndiye mukulingalira kuti ndipange chani? Wina aliyense akulingalira mwa yekha. Chabwino, mukufuna ndipange zimene mukufuna mwanokha? Ndipatse penti changu. Zomwe ndikufuna kuzilemba pa mkono muzikonda. Ndalemba kuti mkazi wanga woyamba ndi wopusa kwambiri. Momesi, bwanji? Momesi akuyenera kuchita ichi. Zomwe zili mumtima mwake zikuyenera kulembedwa pa mkono wakewo. Sindikwanisa kutero. Zili ndiwe kulemba za Denimini kapena kulemba za mkazi wako Tusha wakale. Lahulu, ndi zamkutu zanji zimenezo? Lembani zimene wakambazo. Apa ndizikuoneka kuti zamba kutheka. Apa ndakhala mathero atushi m'nyumba muno. Zodabwitsa bwanji, ine ndisanafike wina wake walemba mzere wachipembedzero. Ankolo, ankolo anapanga zimenezi Denmini. Zikuonetsa kuti chilipo chimene akupanga. Denmini ni munthu wabwino kwambiri, nayenso abwera kuzajambula mzere wake. Botolo lodabwitsa kwambiri bwanji, amene anayisiyapo ndani? Tushi sangasangalatsidwe ndi mabotolo ngati amenewa. Ndikuyenera kuichosa. Apa ndati tizimula basi, tasiyani kulira. Zosatheka zimenezi, uzakhala ukupulumuka mpaka na liti? Anali mathero ako amenewa. Tuchi, ndikuyenera kumaliza. Ukupanga chani? Mohan. Tushi, ndinu ukutchula zina la Tushi bwanji? Lada! Ukupanga chani apa Lada? Kuti samphango wa botolo ija uli kuti? Ndikunena kusakasaka. Anti, ndazala maluwa amenewa ali ngati Tushi kwa inu. Siku ndi siku akufunikira kuti azisamaliridwa. Iwe unapha mkazi wako pomuotcha. Ndiwe munthu wotembereredwa kwambiri. Ndikulumbira sindidzakukhululukira pa chimenechi. Umamva bwanji ukamalingalira za mwana wako? Munapha mayi anga. Ndimakudani. Chomwe ndingakuuzeni, simudzakhala bambo anga mpaka na kalekale, ndipo sindidzakhala wokondwera chifukwa cha inuyo. Usaganize ngati ndinapha mayi ako ndi ineyo. Ndi ndani amene wakulamula kuti upange zimenezi malo amenewo? Kungoti, kungoti, kungoti ukufuna kulankhula kuti chiyani Lada? Ukungopanga chilichonse chimene ukufuna. Ndi ndani amene anakuuza kuti uzale mtengo umenewo? Lero ndimaganiza kuti ndi tsiku lopambana. Timayenera kubwezeretsa mtendere umenewo. Mayi Shanti, tangopangani zoti atuluke mnyumba muno ndipo azipita kwawo ameneyo. Kapena iye ndi mwana wa mkazi wa Pandi? Anti, ndinangoganiza kuti ndingopanga zimenezo basi. Kuganiza chani? Ndi ndani amene anakuuza kuti uganize zimenezo? Mayi Kadambali, mukuchita kunyengerera iyeyo ngati ni mzungu. Tangomthamangisani azipita basi. Zikuonetsa kuti ubongo wake ndi wokuthwa amene. Tinauzidwa ndi bambo ako kuti ndiwe mwana wabwino kwambiri. Amati ndiwe waulemu komanso ofatsa. Koma zimene ukupangazo watengera ndani iweyo? Kuchokera tsiku limene anabwera nyumba muno ameneyi ali ngati bokosi ya njoka yoti ikasegulidwa ni mwamwamwa nyumba monsemu mavuto okhaokha basi. Azingopita ameneyo basi. Mamawa ndinakuuza kale, sukuyenera kutengapo mbali zokhuza Tushi. Ndinakuuza kale zimenezi. Ndikupepesani amayi kuti ndinalakwitsa kutchula dzina lake. Komano muletseranji zonsezi? Zakwana. Ndinakufunsa kuti chani? Ndinakufunsa chani? Momesi, ndili ndi funso. Kodi zimenezi zilibe kuthekera kochotsa mavuto a mnyumbayi? Ndiyankheni chonde. Ukudziwa kuti nyumba yanga yonse imene inayaka moto? Kufa kwa Tushi ndizakuti inanikhuza kwambiri pa moyo wanga. Ndizakuti zina la Tushi inandipangisa ine kukhala chigawenga komanso munthu wokupha komanso ndi maso amtendere. Ndizakuti ine chikhulupiriro changa komanso chikondi changa chinatha kalekale. Simukuyenera kuchita zimenezi Momesi. Bwezeretsani chikhulupiriro chanu komanso mtima wachikondi umene muli nawo. Wabweretsa kupweteka kwa mtima pa moyo wanga. Zimene ukumakonda kumapangazi ndi zimene zikumandipweteka mtimazo. Zina la Tushi ndimadana nayo kwambiri. Sukumva pati? Umakonda kubwereza nkhani ya chikhulupiriro kwa ine. Zonsezo nzopanda ntchito kwa ine. Zimene ukulingalirazo zinachitikanso kwa ine. Ndinataya chikhulupiriro changa masiku ambuyo. Ukumva kuwawa mumtima mwako. Inenso ndimamva kuwawa pa nthawi imeneyo. Komano ukuyenera kuzitaya. Umamva kuwawa ukamva zina la mkazi wako, koma chikondi chako chinabwereranso, sungamve kuwawa ayi. Chifukwa chani umazida wekha? Kumva kuwawa mumtima mwanu sikungachoke ngati mulibe chikhulupiriro, koma mukhale ndi mtima wachikhulupiriro. Ukufuna kufananiza kupweteka kwa mtima wanga ndi kupweteka kwa mtima wako? Ndizosiyana kwambiri. Ukupanga chani? Usapange zimenezo. Sukuyenera kuononga zimenezi. Tushi anali mkazi wako, iwenso unali mamuna wake. Ndine munthu wochimwa, ndichokere kusogolo kwanga. Sindikuyenera kumakumbukira zimenezi. Sukuyenera kupanga zimenezi, Momesi. Tachoka pamenepa. Chonde, musapange zimenezi. Simukuyenera kusowa chimenechi. Panga zoti usunthe pamenepo. Panga zimenezo. Tasuntha. Sindingapange zimenezo. Nokha amene munatilankhula dzulo kuti lero pakhala zokumbukira, makamaka zokhudza mayi anga. Munaletsa wina aliyense kuti asapange phokoso nyumba muno lero. Nanga inuyo mukupanga chani? Ndipo ine sindipita kulikonse, ndikhala ndili malo ano. Nkhunguni zanthabwala ine ayi. Chonde, mukapanga zimenezi inenso mundipha. Tsiku la kubadwa kwa mayi anga, chilichonse chimayenera kusintha. Dzina langa ndi makhalidwe anga akuyenera kusintha tsiku la lero. Ndinayamba ndakupepesaponi. Mutha kutenga chilichonse changa, ngakhale zoseweretsa zanga, koma simukuyenera kuononga malo amenewa. Chonde, kusamalira malo amenewa ndi chimodzimodzi kuwakonda amayi. Ndipo ngati mungandichotse malo ano, inenso mundipatsa mayi anga. Musankha chiti? Momesi waganiza bwanji? Wasiyiranji maluwa amenewa? Apatu ndi chimodzimodzi kwazalidwa bomba ku nyumba ino. Akanangochosa maluwa amene azalidwa. China chake ku banja lino chichitika ndithu. Ndisaname, wachita chinthu chabwino kwambiri. Ichi ndi chikondi mwana wanga. Ukhale chete, ungokhala chete basi. Ndizakuti mundisate. Amayi ako akanakhala malo ano, ukanakhala osangalala kwambiri nsaname, chifukwa choti lero wamenyera nkhondo komanso wakhumudwitsa bambo ako. Chakumwa chimenechi ndapangira mayi ako. Tapinda manja ako. Atushi, tikuyenera kupanga mgwirizano wa inu ndi ife ngati Vida Vadavashi. Moyo wake unali wovuta kwambiri payekha, chimodzimodzi kwa ife ndi mavuto okhaokha. Timasowekeratu chikondi chanu ndipo tithangatira ndi inuyo. Chonde mukhale nafe. Chikondi changa sindipereka kwa inu kamodzi, komano ndikuyenera kupereka kawiri. Wandipulumutsa kangapo. Kuonjezera pamenepo, ukusamalira mwana wopanda mayi ake, ukumapereka moyo wako chifukwa cha ine. Unandipulumutsira mwana wanga komanso ndikumutengera ku nyumba kuno, ndipo nthawi zonse umamuonesa mwana wanga nkhunguni njira yolondola popanda kumulakwisa chinthu, ndipo ndikuthokoza kwambiri. Ndipo Ambuye Shiva azikudalitsa. Ndinamulonjeza mwana wanga kuti tsiku lakubadwa kwa ine ndikuyenera kudzamusintha dzina lake, ngakhale agogo ake akudziwa zimenezi. Zero ma 8 awiri 162 5588 kumapeto. Davy Entertainment, the super voice. Dr. Sachepa, Dr. Sachepa, ineyo Devi, nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sachepa. Dr. Sachepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe: kuchotsa ufiti, mwitano wa pabanja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangitsa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso tu Dr. Sachepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a sukulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa Ndi abwino kwambiri. Ayeseni lero, simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr Sachepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1, amathana ndi mavuto onsewo. Kodi inu mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino. Ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo, muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr Sachepa. Akupezeka maderawa: Kuthyolo, Kulilongwe, Kumzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi: 082 44 1 26 26. Amene muli mayiko akunja, musakhumudwe. Dr Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri tumwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubwereserani poyera Dr Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso maditiro zambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr Sachepa, ndiyimbireni foni pa nambala iyi: 082 162 5588. Dr Sachepa, Dr Sachepa, ndimakhulupirira ndipo ni mbambande. TV on blast.